Inzi n wass-a: Ɣur-k ad k-ɛeǧben yiɣsan d llebsa lsan. Ɣur-k ad k-ɛeǧben yiɣsan d llebsa lsan. Lmeɛna-s neɣ anamek-is, xas akken tiṭ tettwali udmawen, lameɛna ur tezmir ara ad twali ayen ffren wulawen. Xas akken tiṭ tettwali udmawen, lameɛna ur tezmir ara ad tẓer ayen yeffren deg wulawen. Dɣa mi ara nwali albaɛḍ s udem, xas akken nẓer kra, yettak-d kra usenɛet deg wudem-is, yessenɛat-d kra yellan, lameɛna ayen akken yeffren, ffren-t wulawen. Ayen akken ttwalint wallen ur yewwiḍ ara i uzi n wayen akken ffren wulawen. Ccɣel am wakken mi ara teqqimeḍ di ṭṭlam, ad tettwaliḍ ɣer tafat, ad k-d-iban kra din yellan. Ma yella teqqimeḍ di tafat, ad tettwaliḍ ɣer ṭṭlam, kra din ur d ak-d-yettban seg wayen yellan. Dɣa ayen tettwali tiṭ, tikwal d tidet, meɛna deg waṭas iberdan d lekdeb. Dɣa ma yella teqqarem inzi-agi di tamiwin-nwen, fket-d ɣef wacu i d-teqqarem, d acu d anamek-ines, d acu d lṣuns-ines. Tanemmirt tameqqrant, ar tavidyut i d-iteddun.